IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Tineba ni Pinay Tennis Sensation Alex Ayala iti double partner na ani Nikola Vartonkova iti Czech Republic. Iti score 5-7, 6-3, 7-5 iti finals tapno agree na iti WTA 125 Lexus Birmingham Open iti layang rabii oras dito'y Pilipinas. Dito iti kaunan na pangabak ni Ayala iti kampanya na iti grass court ken maikadwa iti WTA 125 tournament. Kalpasan na nangabak iti WTA Guadalajara iti Setyembre iti naglabas at away na iti ayam impakita manen ni Ayala ti Kiret kalpasan ang makabangon manipod iti 5-7 kontra ken Vartonkova iti first set tapno makatabla iti second set 6-3. Nagbalin na nairo ti ayam iti third set no sa dino nakatabla ti Czech iti score 5-5. Inlepas ni Ayala ti nagsarunong ay ayam tapno magunod ti Corona iti uneg iti 2 oras ken 37 a minuto. Kabayatan na sigod na may pagpaset ni Ayala iti main draw iti Queen's Club Championships iti London. Mangrugi iti torneo itangal daw kay naglepas tun Hunyo 14. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.